Tunia hi igamsung uva ihetdoh lou uva kho thupoimo ho neokhat in sei ding u hintin, ichennau phaicham gam a hi nam thum cheng ihiuvin, nam thum lah a chu eiho hi eimite, Kukite ikitiuvin, khatna chu Meiteite kitin, phaicham gam a cheng lah hi, abanin Tangkhul ho, nam thum hi cheng ihiuvin, nam thum chen dan hi eiho ichen lut kal lou hi kum 2000 gaval ding ahitan, hiche lai lah hi ivetna le hin, tuhin Meitei gal jong in dou uvin, Tangkhul toh jong in kidou uvin, ahile hiche lai kah hi ihetthem jui lou jeh uvin, eiho hi imo lungleng lou jeh uvin, hiche nam thum lah a hi tunia isei ding u hi, isopi ho, ichenkhompi ho, Tangkhul ho le Kukite, eimite lang hi ini sei ding u hintin, phaicham gam a hin ichen lai uvin, Tangkhul ho hi ahung lhung nukha ahiuvin, amaho hi Kol gam a kona hung lut in akisei uvin, chule langkhat langa Nagaland a, Nagaland ten ahin daldoh u, mi phalou tha dinga tia ahin dal uva hung jam ahiuvin, Chahsat pan ana huhdoh in, ana kisei in, soh a ini nei u ahin. Ahile, hitobanga soh a ini neite ho chu ini vul uvin, hitichun lungsetna neitah in, mihing nana tin, kingailutpi tah in ini nei uvin, ini chengkhom uvin ahile, pute, pate ho, milui hon chenkhompi te chu ana lungset uvin, gam leiset hi ipute uvin abonchan keiya hi ana tohpha u ahi jeh in chun, ipute u hin ana lungset jeh uvin chun, Tangkhul ho hi soh a ini vulnauva konin mun dang dang in hin sei leng kahetchen lou ding ahi jeh in, tuna kahin seidoh nom pipen chu, keima chenna vel kah, Thoubal hom kah hi, Thoubal lhang kah hi kahin sei ding hintin, hiche laiya kho ana tung masapen chu, Tangkhul ho ana tung masapen Thoubal hom a dinga chu, Chatong, Kuki Chatong, amaho chu Phungset sona louva Pu Baite teni ahin, amaho hin Tangkhul ho hi soh a ana neinauva konin ana lungset uvin, hijeh in chun Chatong pa chun Chatong Tangkhul hi ana tungin ahi. Chutoh kilhonin soh a akho jouse, haosa jousen ana nei jeh uvin chun, haosa jouse kiti le, anei jop jop le abol thei jop jop ho hin ana nei jeh uvin chun, abanin Lamlai pan jong ana tungin ahi. Lamlai pa in Tangkhul Lamlai tin ana sah kit in, abanin Lotei pan jong, eimi Kuki Lotei pan jong Tangkhul Lotei tin khat ana tungdoh kit in, abanin achung langa itou cheh le Thovai kiti, hiche Thovai kiti, pute Haokip ho hintin, amahon jong hin Tangkhul ho hi Thavai Tangkhul tin ana tung kit in ahi. Hiche lai akitun dan hi anoi langa isuhkhum kit na le, Nungtam Kuki pan jong Nungtam Tangkhul tin ana tung kit in ahi. Abanin Maphou pan jong Maphou Tangkhul tin ana tung kit in ahi. Abanin Tongkoi pan jong Tongkoi Tangkhul tin ana tungin. Ahile Tangkhul ho hi eiho tunlou khu alhangpi in aum pon ahi. Meitei ten jong atung pon, eimite Kukite jengin ana kitung ngen ahiuvin. Hijeh in chun amaho ini tun dan u hi ivet na le, kilungsetpi ding, kingailutpi ding tia ana tun u ahin, hiche lai lah a ahung kitun dan hi vet le, hiche Lotei Tangkhul ho jong hi Chatong Tangkhul ham khat hi thilhang kugui tauvin, cheng jou lou ahiuvin, Tangkhul gal masang laiya chu, amaho jong hi hahsa tauvin, nungjam kugu ahiuvin, hijeh in chun, amaho Pathen thua ana lut masa uvin, a Pathen hou lamkai pau chu ahung in ahile, Chatong Kuki ipu teu Baite ten ana tun pau chu, kachen jou lou ding tauve ti, in sagi ham khat hi kithing den den um in ahile. Hiche phat in chun British gal jou lang ahin, hiche phat in chun, Tangkhul missionary pa chu, amaho loi chu ana kou tup in, insung khat na. Hiche gam leiset hi nahin dalha uva le, phat khat teng le, ichan ding u ahi tin, nangho lung olmo hih uvin, kei katou che ding, Tuinem langa, Tangkhul ho, tampi kahin puipi ding u, lungmong sel in nachen diu ahi tin, athulhah in, hiche toh kilhon in, Tangkhul lou, Chatong chu, chomkhat jouvin in 10, 20, 30 tin hung kikai uvin, hiti hin ana toupha nau jong akimu in, abanin ivet na le, Kuki thovai pan jong, Tangkhul thovai atunna hi, Parao kot noiya chun atun u ahin, asih lang solam lamkai ahin, itou che le jet lang ahin, hung sukum le vei lang ahin. Ana thilham uvin, kichai dinga um pat uvin, vo kajol, kajol ana kiti uvin, kabe jong ana kiti uvin ahin hi. Kingailu tah in, hinkho ana manna pau chu, pute in jong, tunga kitunga iti pilhing lou um thei dam tiuvin, athi chai ding phat uvin, asuchon phat uvin, twigal lang, tua achen nau, thavai asahna mun uva chu, ahung chen u le, ahung kiti thei uvin, ahung phadoh uvin, tuhin, in 500, 600 tin, akijia tan ahin hi. Langkhat langa, anoi langa hi vet kit na le, Hungdung te ahin, Island kiti hi, Island ana hipon, amaho hi, Hungdung te ahiuvin, Kailhanga ache ding teng ule, lam gamla tahtah hi kenga, ana jot jui jiuvin chun, pute pate ho hin, Thoubal panga hi, ana khojing jui uva, lou buh lah dunga, ana gi jiuvin, tua Island kitina mun chu, Moltam kiti hi, eiho, eimite pao uva, Moltam kiti ahin, hiche Moltam hi, ana lungset jiuvin chun, nam pul khat toh hin, ana lheh uve ti hi, ana sei uvin, sum khatcha kila lou ahin. Hiche chu, pasal get te ahiuvin, hiche pasal get te hi, haosan hi kilhah u ahin, aupa pen uvin, kum 5 po ahin, kum 5 jouvin, abana pan apo kit ahin, abana, kum 5 jouvin khat apo kit in, hiti hin, ahung kilhah u le hin, achaina pen in, amaho lah a, aneo pen pen pa hi, ahung haosat phat in, ama phat ahung kichai in, ahile, hilai a chu Etlen kiti ahin ahi. Amaho pasal get te gam a ana kisim uva, haosan hi akhang a kilhah ding uva ana kitol u ahin, Etlen tia hi ana sah u ahi. Hiche Etlen te chu ahung kitol u le, ajona pen in, aneo pen pen pau, ahin phah phat in, hiche pa chun, na haosan ngan, na upan tha po kit ding tai, na phat ding tai ti anom tapon. Koi ham, ahat, apao, koi ham kei khel thei ding. Ahat hat hung doh uvin tile, a u teu si chu ana kicha in, malai a chu mi hat hat athu che ahin ahi. Hijeh chun mi thagum, mi hat ahi jeh in, a u ten ajo, athat jo talou jeh uvin, aman, Etlen chu, hiche nia kipat in chun, Island, tin akisah in, Island tin ana um in ahin ahi. Hiche Island hi ivet na le hin, tua hin kum sot tahpi che tan tin, meipha jong hitapon tin, tulai chapang khangthah ho chun, hi ahepou hitin, chule, ipu ipa te thului lah lou jeh uvin, thei jong ithei lou ding u hin tin, Etlen chu Island akiti in, hoilai mun a um ham iti le, Saikul Subdivision sunga chu SDO office khat thupi tah a kisemna mun, Tangkhul kho chu ana hitan ahin ahi. Hijeh chun, abanin, Maphoupa natungin, Tongkoite natungin, hitia hi, eimite in ana tun theina hi, ipi jeh a hitia hi, Tangkhul ho hi ana tun thei ham tia le, tun kum a patna, koimacha ana umlou, gam leiset ine touphau. Chujouva, mihing hung tama, abana, Vannoithang, British in lengkhang ahin, lengvai apoh laiya, lengvai kote chu ini kidoupi uva, kum thum le akeh gei ini kisatpi thei jeh uva chu, idalhah ding pon uva, hiche gam lekha, gam right ini pe jeh uva chu, kho bolna thei le gam tunna theina tha ini nei jeh uva, ini tundoh ho, Tangkhul kho ho ngan hi, eimite tun ngan ahin, amahon atuma gam aneinau aumpon ahin hi. Hiche jeh in chun, tuni in, ikilungtoh tapouvin, imeitoi tauvin, ipu ipa teu, mi kitah gal hangsan ahi vangin, eiho hi ihangsan tapouvin, ikilungtoh tapouvin, ikisei ngai tapouvin, ima thohthoh in ichon ta jeh uvin, min eihin noise tauvin, igam leiset ho hi alahna dingin lungthim in doha neibol lhauvin, tampi lahpeh uvin. Alahmo ho chu gal in 1992, 93, 94, kum thum, kum li, kum nga hisap ahin, gam tampi tah hi ini chan tauvin ahin hi. Tuin jong akilungtoh jeh uvin, abolbol ho ache in, eihote hi ikilungtoh pouvin, eimu ho ding sese eigel jeh uvin, ilhasamsam tauvin, tuin jong, hiche thu kasei ho hi, lekha ha sima sima gamu thei hitapon, hoiya mu thei ham tile, chihna ngai in, hetna ngai in, khang thusim hetdoh ngai in, khang thusim hi lhom beh kei jongle, kum 2000 beh hi ihetdoh thei a le chun, hiche ho hi mai langa lang tabang, phatvetna kivet tabang a hi hung potdoh thei ding ahi nahi. Amavang, napu napate nadoh louva, mi seisei nangai a le, mi noiya nakhang a nakun ding tah nahi. Hiche jeh in chun tuni in, amaho joh hi gam nei in akisei uvin, eiho hi achouhatte gam neilouva, jamjam jingte isei u le, ikileto nau jong aumin, ahivangin, ipu ipateuvin gam ana nei ho, gam ana huhdoh pau hi, ilhahsuh chan uva hi, itu ichateu hung vangse ding ahin, tuna iseidoh nompi pen u chu, gam kit nei dan chungchang ahin, hiche Tangkhul kho ho jouse hi, napu napateu ana dong u le chun, eimite, Kukite in atun tilou kho um behseh lou ahin hi. Abonchan keiya kona eihon in tundoh u ahin, chutoh kilhon a chu, amaho jong khat le ni akitung jong chu um nauvin ti. Ahivangin, nam thum cheng lah a dinga, eiho, eimite, Kukite chu, haosat lenga che hiuvin, Meiteite hi, Panchajam a che ahin, Tangkhul ho hi chairman a che ahin, chairman a chete dingin chun kho khat sin ahahsat jeh in, anemnung pen a in 50, 60 ma kipat lou le, kho mo so theilou, mo hi theilou ahin, eiho eimite vang chu, beilam thatna Kukite chu kitung jetjet te hithei jeh uva, ikho ho jong hi idam ba le, phachom pipi hung pha dan a hi um ahin, tuni neipi hijongle achaina kasei nompi pen chu, nam mite ho, lekha sim pou te katipon, ha sim sim u hitin, amavang, isuhmil lou ding u hi, inam chonnau hi, ha holou holou hitin, inam thusim u hi, ha holou holou hitin, hiti ho hi, nang le kei ihuh ding bou ahin, kei le nangin nam khat kiti chu ihuhdoh jouna ding hahsa hi, nam in eini ihuhdoh theina ding lampi um jeh in, inam thusim u hi achainan ha holin holou te tin, mipi ho hi kahin tilna nom ahi e, kakipah e.